Ainda mas trempan, e kaso di Hof a tuma lugá 10'30 a kuminsá kuné, pero mi ke remarká ku mas trempan 8'30 kaba, tabatin e ontnemingszaak a kuminsá, ku tabata e regiezitting eigenlijk, den kaso di señor Sievinger. Ta asina ku nos a kuminsá ku e ontnemingszaak, no a wòrdu palabrá awoki, so normalmente un ontnemingszaak bo ta palabrá ku ta bin schriftelijke rondes, bo ta interkambiá e ponensianan ku otro, dus de defensa i Ministerio Públiko. Den kaso aki esei ainda no ta bai tuma lugá pasobra hues kier warda riba e sentensia di Hof. Anto e ora na òktober lo bai bin un regiezitting na unda ku lo bai hasi esei. Pero en todo kaso pa e ontnemingszaak mi ta haya importante pa remarká ku tin un beslag, pone conservatoor beslag riba e kas di señor Sievinger pa un suma di tiki mas ku 900.000 florin. I tambe den kaso di ontneming eigenlijk ta asina ku nou ja, nos ta verwacht ku el a bai dura algun luna tambe, meskos e kaso anterior den ontnemingszaak sa pasa. Pero en todo kaso esei lo bai tuma lugá na òktober di aña aki.